Kinamay mo na lahat eh. Agad. May babalik ka. Ice mukbang. Ice mukbang. Baka basa ako. Laki-laki yun. Palinis ka po. Hindi na. Tapos na lang dyan sa may bubong. Papasok dun sa loob. Ayun po aso namin. Lamig! Nagdo! Yan eh! Pinala. Ilalagay ko to ulit sa YouTube. May kwintas ka oh. Hmm? Putla. I'm 22 and I look like this. Talaga naman. Unemployed Tingala. and undergraduate. Ate, tumingala ka. Oh! Sinasabi mong babasa ako. Normal life. Tama! Oh! Isa! Do you feel the rage? Ah. Yan. Sige. Ang laki na lang yata yan eh. Oy, nasa YouTube na naman si Panchin. Lalaki na. Kawag ka na! Ang laki yan. Baka malunok mo ah. Ayaw ka nga. Mm. Lamig. Walang maliit. Kinain na namin. Ay, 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 ay. Eto, kainin mo nga.